Morning guys, oh, gabon no, gabon. Gigabon na ta karon no. Gabon no, gabi-gabon ba. Gabon kayo, gabon ang panahon karon. Init kay ni karon adlaw kay grabe gabon no. Mo ni sitwasyon diri sa Tagum City, DRMC. Gabon, grabe gabon no. Palibot to, gigabon. Puno gabon ng tibok nasod. Tibok nasod, tibok Tagum, gigabon. Gabon no, grabe gabon. Buntag sayo pa. Alas 5:40, alas 5:45. No, grabe gabon no. Panahon. Salamat Lord kay nindot kay mong ang panahon diri sa Tagum. Salamat kayo.